Un día de abundancia para el orgullo togoro. Increíble avistamiento de 3 de las hembras del orgullo togoro, acompañadas por sus 11 cachorros, quienes, evidentemente, habían disfrutado de una abundante comida. Basta con ver a esas pequeñas y adorables bolas de pelo con sus barriguitas, redondas y llenas. A pesar de que el Serengeti atraviesa la dura temporada seca, estas leonas están haciendo un trabajo extraordinario al mantener bien alimentados y protegidos a sus cachorros. Su dedicación, instinto y fortaleza como madres se reflejan en el buen estado de salud de toda la camada. Un verdadero ejemplo de resiliencia en medio de un entorno desafiante. Crédito del video: African Choice Safaris, Serengeti National Park, Tanzania. Los mantendré informados sobre cualquier novedad. Atentamente, Lion Site 01.